Masagala ndikulandeni ku program ya lero ya gwede kuzukuta nkhani zosiyana zimene zikuchitika kunjako ntchito yathu ndikukuuzani zoona zenizeni kwachitika nkhani yotani kodi mwayimva zoona zenizeni ndiziti eni nkhaniyo okhudzidwa atafusidwa kuti chani osatenga mbali koma kulankhula zoona zokhazokha kudziwitsani zinanso zimene zikuchitika kunja koma zimene zimatikhudza ife ngati Malawi. Dzina langa ndi Selina Dumbula. Timathokoza kuti maikonda program ineyi yagwedegwede komanso maprogramu ena osiyana ndinawo pambo Steve kono banda monga mwa nthawi zonse mundilole kuti tiwalandire kuti azikule nkhani zimene tabwera nazo mu programu ya lero. Muli bwanji pambanda? Tili bwino. Tikulandireni ku program ya lero. Zomwe kwambiri. Zikomo kwa basi. Tuchoka ku Easter. Ena kamunali masapota mitanda makhoma aya mpana munthu manyamula mkono mozi mtanda. Mkono mozi zaule serious. Tilagwiza kuti chikhale chintanda. Kuti chikhale cheni. Koma chinthu choyamba Selina, dziko la mtendere lili m'manja mwathu ife Malawi. Pamene tupita ku chisankho. Pamene tupita chisankho tukeno khala anthu amtendere. Pamene tukavota tukeno khala anthu amtendere. Pamene tudikira kudikira malizatsi pamakhala kuti akutsogola ndani akuluza ndani ya ujamaluza uchakangata kutsogola tukeno khala anthu amtendere. Kufika tsiku lomwe angazalengeze kuti wina ndani amtendere. Udindo umenewo uli m'manja mwa wina aliyense. Kudzera pakulankhula kwathu, kudzera pa machitidwe athu, kudzera pa zolemba zathu pa social media, kudzera pa zolalikira zathu. Ife our opposition tikudziwa tindi khumbo lofuna kukatenga bomali. Pazifukwa zoti zakuthandiza na Malawi, koma kwakukulu kumakhala kuti choyambirira akadzithandize okha. Ndenga titufuna kulowa mbomamo tisamabweretse mawu ogawanika. Mawu okuti ayatsa moto dziko lino. Awa amene akulamulawa pamene ali pa mpandopo akufuna kupitiriza kulamula tinene chilungamo mboma ndimokoma safuna kutulukamo munthu opposition ndikowawa kumene tisanamizane mbomamo ndimokoma akulamu mulizonona umo ndipo aliyense amafunamo akakhala ku chipani chotsutsa kwambisa zipaniwa amakhala kutero ndenga ndimufuna kukhala bemo ina amene mukulamulira mauso amene tikulankhula akhale omanga tikamangamba mawu achikondi amtendere adzikhala choka pasi pa mtima osati kukatuma anthu ena kumbali akaopsa azikapanga zosiyana zimene mulankhula. Tikufuna Malawi wa mtendere. Chinthu china chomwe chikukhumudwitsa tosefe tikapangapanga ndale limafika tsiku lomwe timati tipite ku church kumeneko tikapemphere kodi mulungu alankhula zotana zibusa zioneka ngati azibusa ambiri mipingo ambiri yamba kutsamira ku chipani ili ndi zipani mipingo zomwe zili zinthu zoopsa chifukwa mbusa kapena mpingo ukuyenda kutiruzanitsa kudzera mu mawu a Mulungu kuti chikondi ndi chikhale chopambana ndo ukakhaso wa chipani sopana chikondi chikakhala chopambana mdziko mmakhala mtendere koma ambiriwa akukhala kuti 14 ndine mbuso wa kutcholo ndine wa DPP ine ndine wa kulilongwe ndikuti ndine wa MCP ndikuyenera kulalikira zokomera MCP ine ndine wa kumachinga ndikuyenera kukhala shehe wa UDF maona ine ndine wa kumpoto ndikuyenera kupanga za wakulu wa kumpoto zimenezo zisokoneza Khristu wa zisokoneza ifeyo chifukwa muchali chimuja mulibe wa UDF muchali chimuja mulibe wa People's Party muchali chimuja mulibe wa mafunde tosefe tiwapita ngati Khristu kumene kuja kudzera mawana wa Mulungu ndomwe mmatiuza anu nkhani yoruzanitsa koma mukulowetsa zipani malalikiro anu zolengeza zanu zikuchita koneko titatsamira awa ndiyamba li ndekulenaso maprofeti mukafuna kuti agomerena akazi ntchalichi mukumanena kuti ine Mulungu andiyankhula kuti president ngwakuti masanduka ameki sopano na prophet wina mukuti amene akulatula atawine ndi Selina wina mukuti atawine ndi Maxwell kodi Mulunguyo padziko nitsogolere mmozi angalankhule maprofeti zosiyana zimene zija zimaoneka ngati zobeba koma zimakhala kuti anthu amachilandirira chinthu abusa anthu anati chifukwa chokuti andale ngochenjera andale amagwisa chiro chosiyana pofuna kutembenuza anthu ena apita akamuza profeti kumpasa thumba la ndalama tanena chakuti anthu amakhulupirira fakula akavotera amene azili Mulungu adanena kale inde amakhulupirira mpingo wawo ndezimene ziyazakakapa zimakhala m'maganizo mwawo koma Mulungu amalankhula ndi mawu amodzi
tiye ndisanamize ni anthu kunena kuti ineyo Prophet Steve Mulungu anuzo kuti Selina Damata wine kenako Prophet Maxwell anene kuti atawine dziko lake kusokoneza anthu koma udindo akuluakulu tisanamizani wamtendere uli m'manja mwathu. Dziko likuyaka moto sangavutike ndachakwera apita muthalika ayi ndi anthu osalakwa mabizinesi amaphwanyidwa ndi anthu osalakwa magalimoto amaphwanyidwa ndi anthu osalakwa ndipo musaone ngati kuti bizinesi ya munthu ina ikaphwanyidwa ndi boma limalipira kulibe sizimachitika zimakazi ake zimenezo ndeti zabwezesana pasi tokha ndi zimenezozo ayi udindo omanga dziko lino lili m'manja mwatonse. mtendere uyambire kutali kuno uyambire nyumba uyambire mu mtima mwako muna anthu amene makuita zinthu za ndala ndi mpano kusiya kukankhulisa zanu ziti inu arasutsana ndife agirizeda adapita ku MCB inu ndi ndani inu mulipizo tukwatata pa status inu uladi musa lanjoko pipi kupita kuthemene ku DPP amana akaima masonkhana uladi musa akazati bachala angatilamulire machona angatilamulire ulandi ananguveka na zirenje umeneko akwakumba akabwira adachokapo ku MCB kupita kuitepo sadabwerere asadapatsa udindo sadasankhe convention andale wakulu andamodzi inu samakwirane kukwirana kumamenyana nkhani yake mpaka nande ukuluma na ndi asatitume ife ambe kutuma nawo nazira panga zimenezo ndithu faka ndi manena kuti olo munthu atukwana cha mtundu wanji inu simungasankhidwe patuluka mabodi members pakatipa inu muli kutiko mwaona amene amabodi chair aja amene munaonapo msonkhano wanu munaonapo maina achire tunawasode munaonapo akuimba munaonapo akutukwana pa social media namangokhala tsono inunso muzitengera zisanzo kuti ndale ndi za smart chipani chimathandiza anthu amachithandiza ni ndalama osati ni mawu ayi munthu amaganizidwa ku chipani ndi amene akutenga ndalama zake ndikumapereka pamakangati akupanga investments kulikose olailo ndi maski atenga ndalama zawo kwathandiza Trump sadapatse ati kadoji kena kakagwirebe kantchito nimene zimakhalira sono chipani china chilichonse chomwe chikulamulira kapena chidzalamulire Malawi munthu amaganizira lomusankha nduna ndi amene wanenga ndalama yake kuthandiza ku chipani osati inolalada osati inolo munthu kwale pa social media olo mutani akusankhani pa ubodi ayi ngati mufuna muzitenga ndalama muzithandiza ku chipaniko adzakuganizirani olo makontrakiti amakupatsani chifukwa kuli anthu ena amaona ngati kuti basi contract yopanga surprise nthu imangobwera akuluakulu sapasa munthu oti salapangepo business PPDS mudziwa alibe tax clearance chanchani alibe TPA koma Malawi wamtendere zolengeza ndikudziwa nthawi meki ikukhazikitsa timati voter inspection mumafalitsa nkhani zabodza opposition ili nthawi yoti muneneno mwauze anthu anu apite akapange cheki mayina awo pasenta yomwe analembetsa then from there ngati palibe muyambo panga phokoso aliyense ndi udindo wake fa ndikudabwa ameke akukamba zakuti ayi kapangati kuyamba voter inspection chigawo choyamba misonkhano ikuchitika koma palibe amene akuwauza anthu ake pasonkhano kuti takaoneni mayina anu kusenta ngati kuli ilipo kusenta yomwe muna apangira trust kapena munalembetsa pitani mukaone ngati dzina lanu lili lomwelo lalembedwa muyenera chithunzi chomwe chili pa dzina lanu ndi chomwecho pa senta panupo nthawi nditiyo zimene zizi ndi za wina aliyense ndiyeno fe zikudabwitsano kuti awawa amapanga phokosowa kumafalitsa nkhani zabodzawa sakuuza ano mamembala awo kuti tapita mukapange mayina ano aja kuti tione ngati kulibe mayina awo kapena alipo ndeni kumemezeni nonse iwo sakulankhula so izo ndino kuti mina malankhula zabodza komano pitani mukapita mukakapanda kupeza dzina lanu ayika process omeko ameki yomwe mutakanenere dandaulo lanu kuti kamwina dzina lanu palibepo zimenezo zomwe tikufuna Malawi tisamafalitse nkhani zabodza atipatsa mwayi ukapanga cheki dzina lathu ndi nkhope yathu ngati ilipo ndi opposition chipani cholamula sangapakezezo koma opposition ndi amene afuna kulowa mboma ndi amemeze anthu awo dziko lonse wina aliyense chabwino kuna Ncholi kuchipatala cha Ncholi madzi akuvuta ndithu abrante udapoti mtapezako njira yokuti kumeneku madzi azipita kumatuluka sutatseka koma pressure ndiyochepa ndapeza kuti 1 week madzi kulibe palinso think malo okuti amayi amathandizika kubereka so ndi zinthu zovuta kuti mayi
kwabereka satani apeze kuti madzi palibe ndeno ngati akuvuta kupita ndi mphamvu atapeza ni njira yoti kati zikasiya kodzi magalimoto za madzi kuti atazithandizikira kuchipatala kuja madzi ndofunika kwambiri kukolopera kuphisira zipangizo zosiyanasiyana manesi akagwira ntchito asambe m'manja komanso kuchapira zina ndi zina ni ntchito yayikulu kwambiri ndi panga ndipo tika anthu kuchipatala chimene chakuna njona chabwino ndithu siyambepo malengeza malengeza zonsezi chabwino talengeza chabwino tiyambepo nkhani zathu Cheru linali kuonena kuti kodi okudya zake alibe mlanduyu ndi chani kwenikweni kufuna kuzichitika zotani ndetaona kuti ari akukhazikisa la Mulungu likubwerali okudya zake alibe mlandu akumukhazikitsa mtsogoleri wake Dr. Michael Usi vice president wa chipani cha dziko lino anakhala vice president wa UTM bwino kena anakhala president ogwirizira bwino ratanayo wala iwo anachita chosedwa chipani sanasiye bwino anakhala ku convention sadapite malinga ndi zinthu ndizina zomwe amazifotokoza iwo amaona kudya zake alibe mlandu siachilendo tidaonapo zaka za ma 2018 2019 pomwe anayambisaso gulu limeneli linali ndi makaka green gulu limeneli lidatsetsedwa ndikujoyinana ndikupanga chipani cha UTM ngakhale anthu ena safuna kumva mawu amenewo koma gwedegwededwa achilungamo UTM inapangidwa mothandizidwa ndi anthu ena agulu la okudya zake alibe mlandu adachotsa ku UTM Michael Usi iwowa adaliyambisaso gulu limene okudya zake alibe mlandu asintha makaka ena alimbana nawo asintha ndi makaka aledi ndithu ena akapasonkhano amanyosa matati nawonso akapitaso kumbali kama kabweza sofaya nawonso atiwo simbusa atu iwo anakula kundira tisuna anakula kundira tisuna akakupanga akukhazikitsa kumanga mlatho wa nasolo ati ineyo mukandigenda naneso ndikutola waine ndikugenda achita kutere ndikugenda tikoma noti kugenda kwa ndeu koma kwa fundo chabwino atachakwera mukatukwana mukanena amakukupemphererani koma inokulira kumuzi mukatigenda nane ndiutola ndikugenda mfundo kwa mfundo koma kuti kumfundo noti kumwala wino nosandale ndeno akuti akukhazikisa pa 27 April kuma Center Ground 2 p.m. Chabwino. Ndithu. Kuchoka kwa Michael Usi tele chilungamo kumene kuchotsedwa sukuti sanatenge kwa anthu UTM adatenga. Ngakhala anthu ena makana samene sa UTM sajani palibe munthu amalembedwa pa chimphumi kuya kuti koma anthu enaje analowa nawo atulukana kukanda anthu 10 ndi ambiri. Inde. Mafusafusa tilibweretsa kusintha kwanje. Kubweretsa kusintha korani. Zipani zilipo zambirimbiri alese ali ni fundo zomwe ali nazo zomwe akhala nazo koma sitinganene kuti kubweretsa kusintha kwina kulikonse sitikuziwa kuti akayima nawo pa mpando wa president pa zimene zosananene kapena athandizana ndi chipani china chake kuti asafome boma kutsogoloko chifukwa ili ndi gulu la ndale ili si gulu la mpingo komano timva ngatanganene kuti adzayima kuti fundo zawo ndi zotani ndeti dzanena kuti abweretsa kusintha kotere kodi iwowa akungofuna kuzika pa ndandanda kuti adziaona kuti andofunikabe mundalemo fa izi ni ndale vice president nawonso ali masomphenya mwina akufuna chikhumbokhumbo kuti atapitirizabe vice president kuti ubale wawo ndi achakwera wakhala wabwino ubale wa Usi ndachakwera wakhala wabwino sitinamve matukutuku kapena atufuna kuwayambanitsa kapena akufuna be atakhala kuti aoneke kuti ali ndi political maso kuti achakwera kamasuzumira malani nyweri ndithamange nayo izo sitikuziwa kuti cholinga chake ndi chani kapena akungofuna kuikhaulitsa UTM kuti apanga inuyo munandichira chipongwe ineyo ndiko kugawani zimachitika izi ni ndale kuti okay simunandichira chipongwe ineyo ine ndikukhaulitsani ine anthu ena omwe konditandite kuti mukuja kuchoka anthu ndipo muwaona akuchoka omwe kuja akuthandizana na ndabe kunali anthu ena amakonda Michael Usi ngati Michael Usi so zimenezo tizoona koma zoti ndi 50% plus 1 okudya zake alibe mlandu itatayima pachisakho ikemepayokha ndi ayi
UDF 50% plus 1 singabepa khandu wina MCP sukuti ingabepa khandu wina 50% plus 1 anesimira nakhandi zibani ziwiri koma ndi zibani zosiyana zibani zimezi zindo kuti mavota ake uyo ndochepa mukuona endi kubwera kwa okudya zake alibe mlandu kandi gulu la ndale kandi chipani cha ndale timva la Mulungu ndekuti zikuonjezera kumwera kuno magulu kapena zipani Central Region pali chimodzi Malawi Congress Party koma kunoko ndekuti kuli chipani chochuka cha DPP chipani chochuka cha MCP not cha MCP cha UTM chipani chochuka cha People's Party anankhumwa ali komwe kuno kodi ukhanga amaiko usiwa ali komwe kuno wina khanga dziko sikisi audzeni ndakuti khanga dziko sikisi akatsonga ndakuti akatsonga ndakumwera kuno akatsonga so BPM ndi president wakumwera kuno so koza kuona kuti atatali yesa ime paika ndekuti akatsonga atenga kuneno ndi maboma ena amaiko usine ndi kumulanje daliso kabambe ndi cholo apita munthalika cholo anankhumwa mulanje kuma maitiro omwe peotiyo kome kula nthambiliko ndotalesa nyotsolerana ntchito ilipo de ntchito ilipo athu ndi maso ili ndi gulu kapena chipani sindikudzoti ndi chipani kapena ndi gulu la ndale tidziwa la Mulungu likubwera likuti akatiuza zotani abwera ndi fundo zotani masintha ikadzadza ikadzadza musakayikire maiko osi ndi munthu wa ndale ndale amazidziwa komanso kumakhala anthu ena akuthandizira kupereka zidakho zokhala akongeresi akuona kuti tikazazitse kumeneko zimatha kutheka izi ndi ndale enanso a UTM mbalimu kuthandizira usi kuti kutani kudzadze kuti ena ongobwera kuti adzamvere kuti kuli zotani sizolakwika kupita kusonkhano waikulu wa DPP kupita palibe cholakwika ndi zabwinobwino ndithu ndetiziva Sunday chifukwa ena kukongeresiko kumatha kuona yayi kapena abwana wangopitiriza ndi omwe wakapena ena kufuna nani imeto achakwera atakhala ukuthi siwa MCP akhale wa chipani china kuti iwowa malingaliro awo ozalowa 2029 ku convention kula malo mwa achakwera ngati MCP ngawini asazakhale ndopikisana naye okuti swali ndi udindo okulu pamwamba pawo azapatsa busy ndi chifukwa chake akulimbana ndi anthu ena woko kuti yayi asakhale wa chipani munomo kumabwera kuti yayi mwina ndikatenga wa chipani china faku zoti amene ojazatha kukhobolotso wathu komano iwo adzakhalabe kuti mphamvu zawo ali nawo so nkhani teotsogolesire kukhala ku MCP uzonse kuti chisankho chikudusa DPP yawina kapena yaluza kuzakhalanso leadership crisis chifukwa muthalika chipani chaluza cha DPP sazapitiriza ku leadership crisis yomwe yayamba pasipasi kodi ndani akadzawina kodi 2029 adzalowe ndani kudzakhalanso nkhondo nakonso MCP ikadutsa papa kayadutsa amene adzalowe m'malo mwa achakwera ndani ndi ena nkhondo zawo akuziyamba pano nkhondo zikuchitikazi ndi makamba kuti ndodzalowa m'malo mwa achakwera ndani komano ku MCP achakwera chitenge chipani chicha akhale nacho ndi control leadership ioneke kuti ilipo yopanga control achakwera Anyamatawa akupondana ungwauziratu achakwera Anyamatawa akupondana mapeto ake akuzisana mavoti isinanga wakabalimbana palika nthawi kochepa atu apa mundale sazibale yako sayakuzukuliracha ndi gulu longobwera pamodzi mene akupondanirana asiya kupanga chitukuko agwira azithamanga pano pa nthawi yatha asiya kupanga chitukuko ndi anthu akuona dzina lanu tauzeni slow down chipani timayendesa tafatsani kayi koma kudya zake alibe mlandu timuona la Mulungu ndifuna ndikamve kuti chidule tiziti chani zatalika okudya zake alibe mlandu ndi chidule of course murumu chilipo koma tikamve chokera kwa inu kuti angati chani favorite for makale tingambola kuitsa chabwino tikapumulire pang'ono ndimene tikuchitira program ya lero ya Gwedegwede tikapumulire tibweranso chigawo chachiwiri cha program ya Gwede kupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero tikuyamika kuti mukadali pomwepo kuyitsatira program ineyi ya Gwedegwede ndikulandira chigawo chachiwiri mampanda zikambwambiri maprimary akuyenda akupitirira ape tudziwa maprimary zikuli zipani zina zikupanga zina ndesi zidambe koma ati zikudikira anthu omatagwe
Information magana inobera baye. Akone chipani. Kumaka ndiko maka pa primary. Kudikira amana gwe ku MCV. Ndi ku DPP ndi kanyengerere. Inozosatheka zwe. Anthu amada gwe uku amazwika kale nda DPP. Akayima paokha kuti apeze mavoti azapezanso ku DPP. Komwekwe indekaya. Okay, timati intraparty democracy sio la kuika kupikisana anthu muchipani pa maudindo sena kandi convention kandi kuma primaries siko la kuika nzaku inofazi maonetsa kuti chipani chanaka pakale pa anthu amachikonda morani chipani chanucho ndoti ndi chikoka chipani chanucho koma uzikuoneka kuti kuzipani zinthu sizikuyenda chabwino UDF yayimisaka ima primaries zake onse kuti ionenso dongosolo lake kuti pakhale umodzi kuti maprimary akhale komera wina aliyese zimange chipani ndi chinthu chabwino kwambiri ndikuti atopere muluzi aona kunena kuti poyenerera kapena UDF yonseyo tikhoze pati metinayambapo kuli kupondana ku DPP nkhani ya ma primaries chabwino kuli anthu ena amene akufuna ena kuti ena agwe zikuchitika kuti pazamachita kukonza anthuwa ena zomwe makamba zija ndi makamba za leadership ndi kulamulira zija ziliko amene akufuna kunena kuti tikhale ndi athu omwe adzitimvera ku parliament kuja ine ndikakalankhula adzindimvera ndizakhale ndi chakuti zikuchitika kuli kuyikirana anthu iwe takamgwetsa uyo munthu wathandiza chipani MP wathandiza chipani sanachoke ku DPP zaka zonsezi wamenyerera nawo nkhondo akati tentinyanyaleni onse kutuluka nawo pano akuyikira anthu oho takamgwetsana uyu ndikuti panopa chifukwa pena pake tidzinena chilungamo munthu abwere yekha anene kuti ndikufuna kupikisana ndi Aselina koma osati kuchita kumpopa Steve takapisa Selina chipani cha DPP mukunena zona mukamwikire wina wake chifukwa chokuti munthu yondizanu kalero muli mboma mumapanga madiru limozi mukagwesa anthu kuti alimbikira chipani zimene zizi zoononga chipanichi kuli kwina zikuyenda mwamtendere koma kuli kwina wapeza kuti heavyweight amwikira heavyweight kupaka akulu ena kupaka sponsor heavyweight umufuna mpange chani mpulize boba mapetake zomwe zidachitike wina anyanyala ayima payekha mavoti anu muagawa adzatola ngodutsa chikwama nkhani ndofunika kuiona bwino kumeneko ndakambazaka kuti kuli anthu ena ambakale kupondana pasipasi kodi adzalowe 2029 kaya mwa munthalika ndi ndani ndi akuzikhozekeresa sonese chani kapasi izi ndi ndale umaonera patali nkhani yonseyi zomwe zikapamanizizi kufuna kukhala ndi ma MP ambiri ndi ena ati kunali ma MP ena achalira ati munali mbali ana nkhumwa inuyo nthawi inayi mangobwerera kuteko amene womba chances zoti akhoza kuwina mungokhaliratu a independent ngakhale DPP muzingo ziwiratu kuti fema chances olo mungosatira PDP ndakule MCP MCP ku ndakuli kusinthana kuli kufufuta meli ya ena kubweretsa meli ya chilendo kuti awasobera nthawi zajiswa awa maeria oti atadapangidwa thaka muso kupeza kuti listi ikatengedwa palibepo kobwera maeli ya chilendo wakhazikisa ndani awachokera kuti ndikuti kuli kanthu kuli anthu akulira mapulumuzana anthu kusedwa munthu kukatenga pepala ndikumayenda khomo ndi khomo maeli amene wandiacha ndikunena kuti sizitheka zomwe zikuchitika kukasunga madandaula bandalitsoka zombo deputy speaker zukulu wakamuzu amatero ndamene amadandaula kuli anthu ambiri amumba akhala kudandaula kosiyose kwawo kuli anthu ambiri ena tamva pakona tine mpana ndima pandekha koma izizi sizithandiza komanso kuli nkhani yonena kuti ku MCP mukamachita convention makhani makampu kampu yakuti amene wamba MP awasawine amene convention uyu amaoneka kuti amagwirizana ndi Mumba uyu amaoneka amagwirizana ndi Cypress Ichola Banda uyu amagwirizana ndi Steve Banda ndi Selina uyu amacheza ndi Steve Banda ndi Selina uyu ma primaries wasanani asaduse koma zikuononga chipani zikuononga zipani DPP zikuononga ayione sonkhani imeneyi kuli anthu ena ma primaries aluzira diti pachione munthu olopanda mmozi kumbuye kwako olokabale kuti akubera akubera chati munthu akubera yachira kwanyamula
Delegate akupanga nini? Delegate kupanga iya. Zochitika zakapanga tsiku. Achimulire njino anagwesa munthu wankulu. So ndale sikuchuka. Sikuti fona Steve amoneka pa TV. Anthu ena ake mabiga zawo mazuwa ndoti akawina. Pa ground sichonje. Uyedzeka. Delegate ndofuta. Munthu akweria. Ndofuta. Komano dandaulo ndirakuti zipani zonse zomwe tikakulangiseni. Mukapusa simuzakhala ma-MP ochuluka. Ma-MP ambiri adzakhala oyima paokha. Olo muzawinisa munthu okuti samenera kuwina 40 mavoti matani magawanapo. De apita muthalika ayione nkhani. Bwino anthu asamapangire ziganizo. Achakwera nkhani ku MCP ko ayione. Fanda kambakale kuli kupondana, kuli kulumana, kuli kukhadzulana. Kuli kubisirana maeria, kuli kupanga create maeria. Ku DPP kunde kuli kuikirana dzikhomo kunena kuti tapita kangweso akutuja kuoneka ali mphamvu agwa paja zokhala bwanji. MP ili chopesa chisoni choti munthu abwerekha makufuna kwake apikisane ndaselina. Kwa musakamuyikire munthu anthu ma MP ambiri kujako akuthandizana chipani chicha. Anthu ambiri akathopita ku MCP amathamangira ku chipani chotani cholamula. Ndiyeno ayione nkhani makhashisi amene akuchitika pa ma primary awononga zipani zimenezi. Chabwino iyi ngosala ifa cha nthawi tibwera nayo so chabwino ukoche ma public lecture. Ma public lecture utembenukire uku ma public lecture amumba changamutsa anthu ma public lecture. Kodi udabati munthu akhala nduna zaka 6 zonse ukapanga no public lecture amumba okay poti yata koma achangamusa anthu ambiri achangamusa nduna zogona mutiphunzitsa lero zona mukatiphunzitsa lero public lecture lero mudali kuti ko nthawi yonse mudali kuti maphunziro afunika pano mudali kuti Azoneka kana kwathandiza lanja kwera pano. Koma anasaka muthu azero amene wachangamusa anzake. Zonade. Muthu azichangamusa yena. Uzija unjenjenje. Chabwino. Tibera naye bwino. Tithokoze timatizikulira nkhani zathu za lero. Kumaliza modelo program ya lero ya gwedegwede pa makina tinayisomera chitela pa FCC kumbukani kusane pa kamera tinayini Maxwell Frank ndi Selina Dumbula timathokoza kuti maitsatira program ene ya gwedegwede pitizani kuonera pa program ene otsatira tapita gwede.